zamanımızda hiç beklemediğimiz bir anda bir iyilik meleği gibi geldin. İçimizi ferahlattın. Babanla ben senin yanımıza gelmeni, aramızda uyumanı, o minik ellerini öpmeyi dört gözle bekliyoruz. Şimdi sen karnımda yavaş yavaş büyüyorsun. Ve sen büyürken zaman akıp gidiyor. Defne yavaş yavaş harfleri öğrenmeye başladı bile. Kim bilir belki kardeşi geldiğinde ona masallar bile okur. Berk abin askere gitti gideli Didem ablam bizimle kalıyor. Biraz değişik bile olsa da aslında çok iyi bir kız. Ben çok gülüyorum ona. Varlığına kolayca alıştık bile. Ah bir de babaannen alışsa. Aramızda kalbi kırıklar da var tabii. Umarım doğduğunda acı senden uzak olur bebeğim. O güzel kalbin hiç kırılmaz. Büyük deden sık sık ortadan kaybolur oldu. Orhan kendi yaşıtında bir bayanla görmüş onu. Sanırım deden ikinci baharını yaşıyor. Şşt, kimse duymasın. Aramızda. Tamam mı bebeğim? Baban mı? Gece gündüz çalışıyor. Ama merak etme. Bizi hiç ihmal etmiyor. Sana güzel bir gelecek vermek için durmadan çalışıyor. Her şey senin için güzel bebeğim. Artık her şeyin var. Ağzın, burnun, ellerin, ayakların. Ne çabuk büyüdün değil mi? Bugün tam 7,5 aylık oldum minik kelebeğim. Mehmet. Mehmetciğim. Mehmet. Hayatım telefonu çalıyor, duymuyor musun? Efendim Nihan? Mehmet, hastanedeyim. Gelir misin? Ya randevu haftaya değil miydi? Doktor bugüne aldı. Tamam. Hemen geliyorum. Tedaviyi bugün almışlar. Tamam, her seferinde açıklama yapmana gerek yok Mehmet. Ya aşkım, için rahat etsin istiyorum. Ya Nihan'la ilişkinizi anlamaya çalışıyorum. Ama her dakika, her an bu konunun açılması... Neyse ya, sen ne yaptığını bilirsin. O yüzden bana onunla ilgili her şeyi anlatmana gerek yok.